Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 35, daw kaji 35. Rahela a shingnan Bila hta na Dan yan Naphtali rai nga ma ai. Daw kaji 26, Lea a shingnan Zilpa hta na Gad yan Ashe rai nga ma ai. Ndai hte gaw Hpadan Aram mung e naw nga yang shaprat ai Yaku a shadang sha ni rai nga ma ai. Dai hpang Yaku gaw Abraham hte Isak shingbyi nga ai Manre ga Hebrun ngu ai Kiryat Arba e nga ai kawa Isak kaw du wa ai. Daw kaji 28, ya Isak ahkrung nga ai nhtoi gaw 180 ning rai salu ai. Daw kaji 29, shaloi shi dingla nna, nhtoi dik ai hta nsa hkyet si mat nna, shi a amyu hpawng ai de du wa mat ai. Shi a shadang sha Esaw yan Yaku gaw shi hpe makoi mayang mu ai.